الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Ахь дӀаалалахь, хӀай Делан элча, боккъалла а шу Дела везаш шу делахь, и Мухьаммад везаш хилалаш. И Мухьаммад везаш шу делахь, Дала шун къиношна гечдийр ду шуна, Дела къинхетам беш ву шуна, Дела гечдеш ву шуна, дӀаалалаш цаьрга. Дала Къуръан тӀехь боху: أستعيذ بالله، النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. И пайхамар бусалба нахана шайн синош дезарел а тӀех веза хьакъ ву шуна. Пайхамарс аьлла, عليه الصلاة والسلام، رواه البخاري ومسلم، Бухари, Муслимс дийцина долуш долчу оцу хьадисехь: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Шух цхьаллиг цхьаъ кхоччуш ийман диллина ма вац-кх, ша дукха везаш шу хиллалц, шайн делла а, шайн доьзалелла а, дерриге а нахалла а, ша шу алсам везаш шу дацахь, шу кхоччуш ийман диллина ма дац аьлла. ХӀокху пайхамара дийцина долуш долу хӀокху дийцаршца, кхул хьалха вай дийцина долуш долу аятца вайна хаьа-кх Мухьаммад пайхамар, عليه الصلاة والسلام, и везар важиб дуй, цунна тӀаьхьавазар важиб дуй, хӀунда аьлча Дала аьлларг бен цо дӀаолуш цо ца хилла дела. Хьадисехь догӀу: انسل رجل من المشركين إلى مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم مع المسلمين. Цхьа мушрик саг асхьабашца къайлаха пайхамаран мажлисе нисвелла хиллера иза, боху. ثم عاد إلى قومه، шен къоме юхавирзира иза. فقالوا له، цара цуьнга элира, боху: أخبرنا بما سمعت وماذا رأيت، дийцахь тхуна хьайна хезнарг, хьайна гинарг. فقال، цо элира, боху: يا قوم، لقد أدركت قيصر في مجده وكسرى في عزه، فما رأيت أعز من محمد، صلى الله عليه وسلم. Шена вайнера паччахь Къайсар, паччахь Кисра, амма бакъду суьйлаллехь Мухьаммад санна сий долуш ма вацара иза. إن صحابته بين يديه فكأن الطائر على رؤوسهم يسمعون لما يقول. Асхьабаш цуьнан гондахьа болуш болу, и Мухьаммад къамел дан волавелча, коьртехь алхазарш долуш санна цуьнга ладугӀуш меттах дӀаболуш ма бацара уьш. لا تسقط شعرة إلا في كف أحدهم، فإذا وصلت إلى كفه جعل يتمسح بها تبركا بآثار محمد صلى الله عليه وسلم. Цуьнан дегӀа тӀера цхьа чо бузуш ма бацара, ваха божале хьалха цу асхьабийн цхьанна кера юккъе бузуш бен. И хьаэцна, шайн дегӀа тӀе цара цунах табаррук деш, шайн дегӀа тӀе и чо хьоькхуш бен, и цхьаллиг цхьа чо ваха бузуш ма бацара цуьнан. Сахьихь Муслимехь хьадис догӀу, Умму Сулайм йолчохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана тӀаьрсги тӀехь вижина Ӏуьллучу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа хьацар долуш хиллера боху. Цуьнан ваха догӀуш долу хьацар, и ша цхьана пхьегӀаца цхьаьна хьаоьцур ю-кх аьлла, цхьа жима пхьегӀа еана, оцу пхьегӀангахь и хьацар хьаэцаш йолуш, и хьаэца гӀерташ, Умму Сулайм йолуш пайхамар самийккхар ду боху. Хьо хӀун дан гӀерта аьлла хаьттачу хенахь, تبركا بأبنائنا, вай доьзалан беркатана хьаоьцуш ю ша аьлча, пайхамар хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أصبت, хьо бакъ ю хьуна, ахь лелорг нийса ду хьуна, элира боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадугӀур ду вай Бадр-гӀазотехь хилла болуш болу болх. Оцу Бадр-гӀазотехь пайхамарна тӀелатта кафирш, и къурайшаш гулбеллачу хенахь, пайхамаро шен асхьабашка дӀадийцира боху: عن خروج قريش لقتالهم. Вайца тӀом бан вай хӀаллакдан къурайшийн тоба гӀиттина-кх вайна аьлча. Вайна ма-хаъара, цхьа тӀом бан безаш гӀаьттина мостагӀа хилча, дегӀе кхерам буш меттехь, СаӀд бин МуӀаз хьалагӀаьттина элира боху: يا رسول الله, хӀай Делан элча, قد آمنا بك, хьоьца ийман диллина ду хьуна тхо, وصدقناك, хьо бакъвина ду хьуна тхо, وشهدنا أن ما جئت به هو الحق. Ахь тхоьга деанарг Делера доцург ахь дохьург хирг ца хилар, Делехь дерг бен ахь дина тӀе ахь тхоьга бохург ца хилар, цуьнан тешалла дина ду хьуна тхо. وأعطيناك مواثيقنا على السمع والطاعة. Оха хьуна чӀагӀо йо-кх муьтӀахь хир ду аьлла. فامض بنا لما أردت، فامض بنا لما أردت. Хьайна лууш долу амар де ахь тхоьга. نعم، لو أمرنا بخوض بحر خضناه, ахь тхоьга амар дахь, хӀордан чу гӀо аьлла, хьоьца цхьаьна тхо оцу хӀордан чу гӀур ду хьуна. هو حبيب الله بالوحي يتكلم, хьо ву хьуна и Далла везнарг ваьхьца цхьаьна къамел деш верг. اسمعوا ماذا يقول له, ладугӀур-кх вай оцу МуӀазан кӀанта СаӀдас оцу пайхамаре дина долуш долчу къамеле: فامض بنا لما أردت فنحن معك. Хьайна лууш долу амар де ахь тхоьга, فنحن معك, тхо хьоьца ду хьуна. فوالله لو استعرضت بنا هذا البحر، أي أمرتنا أن نخوض البحر لخضناه، لو استعرضت بنا هذا البحر فخضته لخضناه معك. Баккъалла а хьо оцу хӀордан чу волавелча, хьоьца цхьаьна оцу хӀордан чу дуьйлур дара хьуна тхо. وما تخلف منا رجل واحد, хьо чу волавелча, тхох цхьаллиг цхьаъ буха юьсур вацара хьуна, хӀай Делан элча. Иштта асхьабийн дегнаш чохь иштта пайхамарах тешар, безам хилла-кх. ТӀаккха элира боху цо: ما نكره أن تلقى بنا عدوا، إنا لصبر في الحرب. Оцу тӀам тӀехь и тӀом бахьана долуш, тхуна дезалун доцуш долу хало тхуна тӀеӀоттаелча, тхо цу тӀехь собаре ду хьуна, хӀай элча. فسر بنا على بركة الله, Делан беркатца хьо дӀаволало. لعل الله يريك منا ما تقر به عينك. Оцу Дала тхо бахьана долуш, тхо хьуна тӀаьхьахӀиттар бахьана долуш, Дала хьан бӀаьрг баккхийбе бойла, Дала хьан бӀаьрган тем бойла. فسر النبي بذلك. Пайхамар воккхавевира шуна боху. Пайхамаран бӀаьрг баккхийбелира шуна, пайхамар самукъаделира шуна цунах. وظهر السرور في وجهه. Пайхамаран юьхь тӀехь самукъадалар цу дешех воккхавер гучуделира шуна боху. Иштта везаш хилла-кх элча асхьабашна. اسمعوا يا أحبابنا، اسمعوا يا أحبابنا لما رواه الحافظ ابن الجوزي عن أنس رضي الله عنه. Хьафиз Ибн Жавзес Анасах дийцина долуш долу хьадисах ладугӀур ду-кх вай. واسمعوا لعظيم حب الصحابيات لسيد الخلق محمد. Сахьабияташ, элчан асхьабех болуш болу оцу сахьабияташна Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха везаш хилла, ладугӀур ду-кх вай. لما كان يوم أحد حاص الناس حيصة وقالوا قتل محمد حتى كثرت الصوارخ، أي النساء والصارخات في نواحي المدينة. Оцу Ухьудехь Мухьаммад вийна аьлла хабарш даьржира боху. И Мухьаммад вийна аьлла хабарш даьржича нах боьхна Мединат урамехушкахула дӀасаоьхуш, зударий, узам зударий белхара гӀаьттира шуна. فخرجت امرأة من الأنصار, ансарех йолуш йолу цхьа зуда урамехушкахула дӀаедира шуна боху. И урамехушкахула дӀаедча, فاستقبلت بأخيها وبأبيها وبزوجها وبابنها، أي جيء بهم إليها وقد قتلوا، جيء إليها بهم وقد قتلوا في المعركة. ТӀаккха и хьаедда йогӀуш оцу гӀазотехь байина хьакхоьхьуш нах дуьхьал бетталора хьуна цуьнан. Цунна дуьхьал шена бетталуш берш муьлш бу аьлла хаттар цо дича, اسمعوا ماذا قالت. Уьш муьлш бу аьлла хаттар дича, цо делла долуш долу жоьпе ладугӀур вай. Цуьнга элира боху: «Кхарах хӀара хьакхоьхьуш верг цхьаъ царах хьан да ву хьуна, хьан ваша ву хьуна, хьан кӀант ву хьуна, хьан цӀийнда ву хьуна». И шен кӀел ешшехь, قالت, цу зудчо элира боху: «والنبي، والنبي كيف هو؟» И Делан элча муха ву? Делан элчин хьал муха ду? И шена бала, доьзал хӀаллакбелла аьлла, да, ваша, цӀийнда, кӀант вийна хьан аьлча, لم يشغلها ما رأت. Оцу белхо пайхамар везар дог-ойла дӀа ца хьовзийтира шуна цуьнан боху. Вай деге и далийча, вай хьоле и далийча, ма боккха болх бу-кх иза. ЦӀийнда вийна аьлла йолуш йолу зудчунна, кӀант вийна аьлла йолуш йолчу нанна, цӀийнда вийна аьлла йолуш йолчу зудчунна, да вийна аьлла йолуш йолчу нанна, ваша вийна аьлла йолуш йолчу йишина муха хьал хир дара? И дерриге а дицдина, пайхамар везар коьрте хилла, пайхамаран хьал муха ду аьлла хаьттира боху цо. قالوا: هو بحمد الله بخير. Цара элира боху: Далла хастам бу-кх, пайхамар بخير, диканца ву-кх иза. قالت: حتى أراه, и аьлча тем ца хуьлура цунна шена гайта йиш. قيل لها: هو هناك, цара элира боху, дӀогахь ву хьуна и Делан элча. ذهبت إليه, оцу элчанна тӀеедира иза. وأمسكت بطرف ثوبه, цуьнан бедаран йист хьалецара цо. وقالت: يا رسول الله, хӀай Делан элча, كل مصيبة بعدك هينة, хьо могуш-маьрша хилча, берриге а бала шена бай бу хьуна. هين يا رسول الله، لو قتل أهلي، لو قتل زوجي، لو قتل ولدي، لو قتل أبي وأخي يا رسول الله. ХӀай Делан элча, вийнарг сан да валахь, вийнарг сан кӀант валахь, вийнарг шен цӀийнда валахь, вийнарг шен доьзалхо валахь, хьо могуш-маьрша хилча шена бай бу хьуна важа дӀаболуш болу бала. المهم أن تسلم أنت يا رسول الله. Коьртах дерг хьо могуш хилар ду хьуна, коьртах дерг хьо могуш-маьрша волуш кху тӀам тӀера хьан аравалар ду хьуна, يا رسول الله. هذا حبهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта хилла-кх церан элча везар. واسمعوا لما فعل خبيب بن العدي. Хубайб бин Ӏадис динчуьнга ладугӀур ду-кх вай. رضي الله عنه, Дела реза хуьлда цунна. أسر في مكة, Маккахь йийсар дира цунна боху. Маккахь лецара иза. وأخرج إلى خارج حدود الحرم, хьарамера араваьккхира и вен. Цо дукха мушрикаш байина хиллера Бадрангахь. И цо шайн мушрикаш байина, оцу мушрикашна каравахча, и вен оцу хьарамера араваьккхира цара иза. لتضرب عنقه ليقتل, и вен цуьнан корта баккха. اسمعوا ماذا قال لهم, ша вийна дӀавуьгуш волуш, цуьнан дагахь долларг хӀун хилла, ладугӀур вай. أمهلوني حتى أصلي ركعتين, шаркӀат дан, и суннат ламаз дан хан лой шена. صلى ركعتين خفيفتين, дай шаркӀат суннат ламаз дира цо боху. وقال للكفار, тӀаккха цу кафиршка элира цо боху: لولا أن تظنوا أن بي جزع من الموت لأطلت في صلاتي. لكي لا تظنوا أني خائف من الموت. Ша валарх кхеравелла, оцу валарх узам беш ву кхеравелла, шун моьттург ца хиллехьара, и ламаз дахдина хир дара ша. Вен дӀавигира цара иза. ورفعوه على خشبة, цхьана дечка тӀе, цуьнан корта баккха цхьана дечка тӀе виллира цара иза. ЛадугӀура вай, цо аьлларг шега хаьттича: أتحب أنك في أهلك ومحمد مكانك؟ Хьуна луур дарий, хьо хьайн доьзалехь а волуш, Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан меттана волуш? Цо аьлларг хӀун ду: والله ما أحب أن أكون في أهلي ومحمد يشاك بشوكة في قدمه. ВаллахӀи, Делах дуй ма баа ша, ша шен доьзалца волуш, оцу Мухьаммад пайхамаран когах къахьсаг Ӏоттадалийта лууш ма вац ша. يعني لو قتلت وقتل أهلي لا أتمنى أن أكون محمد مكاني. Ша шен доьзал а эш бийча а, шена меттана кхузахь Мухьаммад хуьлий луур ма дацара шена. بل ولا أن يصاب بشوكة في قدمه, эшам ша вер боху, цуьнан когах къахьсаг Ӏоттадалийта луур ма дацара шена, ша шен доьзалехь хилла Мухьаммад пайхамаран когах къахьсаг Ӏоттадалийтар дезар ма дацара шена. Абу ТӀалхьа, Дела реза хуьлда цунна, في يوم أحد дийнахь, يقول له الرسول: ارم يا أبا طلحة، يعطى النبال ويبدأ بالرمي إلى المشركين. Элчано элира боху цуьнга: хӀара секха Ӏад бетташ ша хьоьга дӀало хьуна, ша хьо царна тӀе хӀотто хьуна, эш секха Ӏад кхосса шу дӀадуьйлало хьалха а ваьлла, шен эскарехь долларг муха до хьожур вара ша. ماذا يقول أبو طلحة؟ Абу ТӀалхьас хӀун боху тӀаккха? يا رسول الله، نحري نحري دون نحرك يا رسول الله. نحري دون نحرك يا رسول الله. أن يدخل السهم في نحري فأقتل هذا أطيب إلى قلبي، أحب من أن تصاب أنت يا رسول الله. Хьо ма ваьллахь хьалха, хьуна хьо хьалха валахь секха Ӏад кхета кхерам бу хьуна, ша вер ву хьуна, хьуна кхетачул а шена кхетий лууш ву хьуна ша, хьуна цхьа пха кхетачул а ша валийла дагана дезаш ду хьуна шена, дагана тӀех герга ду хьуна шена, дагана тем беш ду хьуна, хьуна хӀума хуьлучул шена хӀума хилий лууш ву хьуна ша. هذا حبهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта хилла-кх церан элча везар, и ду-кх церан элча везар. واسمعوا أيها الأحبة لما فعلته الصحابية نسيبة بنت كعب. Насибат бинт КаӀб асхьабиятех хилла иза. Цо динарг дуьйцур вай في يوم أحد дийнахь. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца байӀат дина хилла цо. Оцу Ухьуд дийнахь кафирш гуллуш, кафирш алсамбовлуш шена хьабайча, бусулбанехан могӀане шен тур даьккхина дӀахӀоьттира иза боху. استلت سيفها, шен тур даьккхира цо. ودخلت بين صفوف المقاتلين تضرب يمينا وشمالا. Шен тур даьккхина аьтту агӀо, аьрру агӀо тур детта дӀахӀоьттира иза. حتى وقفت بين يدي رسول الله, элчан хьалха дӀакхечира, дӀахӀоьттира иза. وجعلت تقاتل دونه تدفع عنه وهي ترد الضربات بجسدها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шен дегӀаца элча ларвора цо, хьабетталуш болуш болу и герз, и секха Ӏад, и цхьамзаш шен дегӀ дуьхьал луьйцура цо. Элчано ала ала: ومن يطيق ما تطيقين يا أم عمارة. Ахь ловш дерг хьаьнга лалур дара те хьай, Умму Ӏумара? هذه الصحابية نسيبة بنت كعب أم عمارة صارت تدفع بنفسها بجسدها. Шен сица, шен дегӀаца элча ларвора цо, элчан я детталуш долу герзан шен дегӀ дуьхьал хӀуьттура цо. تقاتل فتضرب يمينا وشمالا, аьтту агӀо, аьрру агӀо дӀай-схьай тур деттара цо. إلى أن رأت ولدها قد أصيب في المعركة. Оцу гӀазотехь кӀант вайра цунна шен боху. ابن لها ضرب جرح وقع. Чов йина, вожийна, лазийна Ӏуьллуш кӀант вайра шена, вайра цунна. لم تترك الدفاع عن الرسول. بقيت تقاتل دون الرسول. Элча бахьана долуш, элча ша шен кӀантана тӀехьаьжча, элча лазаван кхоьруш, шен кӀант яла элча везар хаьржира цо. وهي تحرض ولدها وتقول, бакъду кӀант везар дара цуьнан даг чохь. Амма бакъду оцу кӀантана ша тӀехьаьжча, элчанна тохарна кхоьруш: يا بني قم فاضرب القوم, хӀай кӀант, хьалагӀаттахьа, тур деттахьа элчан мостагӀашна. يا بني قم فاضرب القوم, хьалагӀаттахьа, тур деттахьа. وهي تدافع عن الرسول, оцу хьолехь шен кӀант а волуш, оцу кӀантана тӀе ца хьаьдара иза. Пайхамарна тохарна кхоьруш, لم تذهب لأجل ابنها, шен кӀант бахьана долуш, элча ца витара цо. لم تترك الدفاع عن النبي لأجل ولدها, кӀант бахьана долуш, элчанах паргӀатъяьлла элча оцу мостагӀийн хьабечча болуш болу оцу пхенашна сегӀа Ӏадах паргӀат ца витара цо. Царна дуьхьал елара иза. حتى قال الرسول: ما التفت يمينا ولا شمالا يوم أحد إلا ورأيت نسيبة تقاتل دوني. Элчано ала а ала, оцу Ухуд дийнахь аьтту агӀо, аьрру агӀо ша дӀахьаьжча, ша дӀа ма ца хьожура и Насибат тур детташ аьтту агӀо, аьрру агӀо йолуш бен аьлла. Оцу гӀазотехь дукха чевнаш йинера цунна, гӀорт лазийнера цуьнан, и тӀом дӀабаьлча шарахь оцу чевнаш тӀехь тӀейиллина хӀумаш яржош цӀий оьхура цунна. ХӀетте и чевнаш якъе лаза йолуш элчан гӀазоте араяьлла оцу гӀазотехь кхалхар нисделира цуьнан. Иштта хилла-кх элчан асхьабашна элча везар. Абу Бакар, Дела реза хуьлда цунна, элчанца цо хӀижрат дечу хенахь, يمشي مرة أمام النبي ومرة خلفه، مرة عن اليمين، مرة عن الشمال. Элчан цатам кхачарна кхоьруш, элчанел хьалха вуьйлуш, элчал тӀаьхьа седаш, аьтту агӀо вуьйлуш, аьрру агӀо вуьйлуш, خوفا عليه من شيء يؤذيه, элчан цатам элчане кхачарна кхоьруш. ودخل الغار قبله, оцу хьехана вахара и элчанел хьалха. وهذا علي رضي الله عنه ينام في فراشه. Ӏела, Дела реза хуьлда цунна, шен дегӀах элчан хьалхара мах бина, элча вуьйр ву меттахь, и охьавижахь аьлла хабар кхаьчча, цуьнан метте охьавижара иза. اسمعوا ماذا قال بلال الحبشي رضي الله عنه. Билал ал-Хьабашис аьлла долуш долчу къамеле ладугӀур ду-кх вай, элчан молланча хиллера-кх иза. وهو يحتضر وهو يموت, валар лазар цуьнга кхаьччу хенахь. تقول زوجته: وا حزناه. ХӀусамнана, и валар лазаргахь йолуш, шена тӀевеана болуш болу бала وا حزناه аьлла гучубаьккхира цо боху. قال: قولي وا طرباه، غدا تلقي الأحبة محمد صلى الله عليه وسلم. Ахьа ма алахьа, шега кхаьчнарг бала бу. Ахьа ма алахьа, хӀара самукъане хан ю хьуна шега. Элчанах шена дукха везанчух дӀакхета воллу хьуна ша. Шега кхаьчнарг бала бац хьуна. Шега кхаьчнарг самукъане хан ю хьуна шега, элира боху цо. И ву-кх и Билал, Дела реза хуьлда цунна. Ибн Ӏасакира шен тарих боху жайнахь дуьйцу-кх иза. Хьафиз мужтахӀид волуш Субкичо Шифаус-Сикъам боху жайнангахь дуьйцу-кх иза. Ал-Файруз ал-Бадес дуьйцу-кх иза и дийцар. Къади Ӏияд Шифа бохуш шен жайнахь дуьйцу-кх хӀара дийцар. Делан элча дӀакхелхинчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, и элча леллачу урамехь, оцу элча хӀуттуш йолуш йолчу оцу маьждигехь элча ца вайташ, даге ла ца лора боху Билале. Абу Бакарига пурам дийхира цо, шега ца лало хӀара элча лелла меттехь элча воцуш, ахь пурам делча Шема чу гӀур вара ша, Шема гӀур вара ша, хӀара Медина дитина дӀагӀур вара ша аьлла. Абу Бакарс пурам ца делара цунна боху, и Абу Бакар шен оьшар гучудаьккхира цунна. Ӏумар халиф волуш, Ӏумарс пурам а делла, Макка а йитина, Мединат а йитина, Шема арешка ваха дӀавахара иза. И дӀавахана охьахиъна дукха хан ялале гӀенах элча вайра цунна боху. ХӀай Билал, ма хер ваьлла-кх хьо. Ма хер ваьлла-кх хьо шена, шен шега шовкъе вац хьо аьлла, гӀенах дай вайра цунна боху. И гӀенах и шена вайча, воьлхуш самаиккхина, шен новкъа воьдуш волуш волу кечам кечбина, Мединат вахара иза. Мединат воьдушехь, дуьххьара пайхамаран каш тӀе вахара иза. Пайхамаран каш тӀе вахана шен юьхь оцу пайхамаран каш тӀе, оцу барз тӀе шен юьхь тӀейиллира цо. Ӏумар веара, халиф волуш волу Билал веана аьлла. Хьасайн, Хьусайн веара цига. Ӏумарс элира боху: «Хьо гаре сатесна дара-кх тхо. Хьан аззе ладогӀийла сатесна дара-кх тхо хьалахӀоьттина, ахь цкъа моллал кхайкхича». Ша моллал кхайкхича, ша хӀуттучу меттехь элча ца вайча лалур дац шега аьлла юхаваьлча, Хьасайн, Хьусайно элира боху: «Ахь моллал кхойкхуш тхайн дена везан вара хьо, тхан дена везан вара хьо». Ненан да бохург ду-кх иза. «Ахь моллал кхойкхийла лууш дара тхо, сатесна дара тхо», аьлча, моллал кхайкха хьалавелара боху Билал. «Аллаху акбар, Аллаху акбар», аьлла, и моллал кхайкхича, Мединат чухьара тап аьлла сецар боху. «Ашхаду ан ла илаха иллаллах», аьлла, и кхайкхича, лестош йолу кӀудар санна Мединат чухьара леста йолаелара шуна боху. «Мухьаммадур Расулуллах», аьлла, и кхайкхича, Мединат ахьла урамашка боьлхуш, «Ахи, ахи, ахи», бохуш, белхийтара шуна боху. Кхин моллал дӀа а ца кхайкхавелла, охьавоссина Билал вилхара шуна. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа цу дийнахь санна Мединат ахьла иштта билхам бацара шуна боху. Цу дийнахь санна пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа иштта кхин Мединат ахьла билхам бацара шуна боху. Оццал везаш хилла-кх Делан элча асхьабашна. Оццал цунна шовкъе хилла-кх уьш. Оццала Дала дика дина хилла-кх цу асхьабашна. Дала мел кхоьллинчу халкъал ваза волуш волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн замангахь гучуваьлла цунах ирс эца. Вай заманахь долуш долу вай, хӀай дин вежарий, цу оццал волуш волчу, Далла гергахь Далла везан волуш волчу элчан замангахь дуьнен чу довла. Цунах ирс эца, цуьнан беркате долуш долу дегӀ маракъовла, цуьнан хаза къамеле ладогӀа. Вайна везар дагадеача вай шевкъаш, и маравоьллина вай шовкъаш яйя. Цуьнан замангахь дуьнен чу довла ирс долуш ца хила вай. И Мухьаммад везавелла, и вилла меттиг боцуш, цхьана тобано и везар гучудоккхуш байташ аьлча, и байташ телхина болх бу шуна иза, мегаш дац шуна аьлла, оцу бусалба нехан дегнаш доха ма делаш, хӀай бусалба вежарий. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, тобанца ша хьасто мегаг хилар, ша цхьаъ волуш ша хьасто мегаг хилар гучудаьккхина шуна. Дала Къуръан тӀехь: «Ва Ӏаззаруху ва насаруху», и вазвинарг, цунна гӀо динарг декъала хилла шуна боху шуна. Имам Ахьмад шен Муснад чохь Ӏан Анас бин Маликах дийцина хьадис ду-кх: «Аннал хьабашата кану язфинун байна ядай Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва якъулуна бикаламихим лахум: Мухьаммадун Ӏабдун салихьун. Факъала: маза якъулуна? Факъила лаху: иннахум якъулуна: Мухьаммадун Ӏабдун салихь». Ахьмад бин Хьанбалс Анас бин Маликах дуьйцу хьадис. Ал-Хьабашера цхьа тоба еанера боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна тӀехьоьжуш волуш, уьш ракъсаца дӀай-схьай бовдарца, ког-куьг тохарца, Цхьа дешнаш олуш бара уьш. Шайн маттахь пайхамаро хаьттар боху цаьрга. Таржамал деш волчуьнга цаьрга цо бохург хӀун ду аьлла. Таржамал дечо элар боху: «إنهم يقولون محمد عبد صالح». Цара бохург Мухьаммад Ӏабдун Солихь ву-кх, Мухьаммад Солихь Делан лай ву-кх, Мухьаммад дика лай ву-кх бохуш, шайн ракъсанца ког тохарца, куьг тохарца шайна Мухьаммад везар гучудоккхуш, тобанца Мухьаммад пайхамар хьастош бара-кх уьш. Пайхамаро инкарло ца йира-кх царна. Суннат хӀун ду? ما أضيف إلى النبي من قول وفعل وتقرير ووصف. Царах цхьа болх бу-кх пайхамарна хьабайча, пайхамаро инкарло ца еш и болх бича, цо пайхамаро шен мукъалло такърирал гучудаьккхича, суннат лоруш ма ду иза, пайхамаро инкарло ца йира-кх царна. Иштта оцу риваятца хьадис ду-кх валавар, Ал-Баззарс дийцина-кх шен Муснад чохь: «أن الحبشة كانوا يصفنون ويقولون أبا القاسم طيبا». Баззарс далийначу риваятехь оцу хьабашеш олуш дерг хӀун дара баьхкина, пайхамарна хьа а гуш уьш шайн маттахь цара бохуш дерг хӀун дара: «أبا القاسم طيبا», Абул-Къасим цӀена саг ву-кх, дика саг ву-кх бахара-кх цара. Пайхамаро инкарло ца йира-кх царна. صححه الحافظ ابن قطان, сахьихь ду аьлла и хьадис, في كتابه النظر في أحكام النظر бохучу шен жайнахь. وهذا مدح جماعي لرسول الله بين يدي مع الرقص. Тобанца пайхамар хьастор ду-кх иза, пайхамар хьастор ду-кх ракъсаца. وقد أقرهم الرسول, элчано мукъалло дира-кх царна. Ӏеламнаха аьлла, الزفن бохург ар-ракъс ду аьлла. Оцу хьадисехь يزفنون аьлча, يرقصون, ракъс деш бара уьш. Бохург ду ког, куьг тухуш, шайн ловзарца, кепаца пайхамар везар самукъадоккхуш. Пайхамар ма дика саг ву-кх. أبا القاسم طيبا، محمد عبد صالح бохуш. Пайхамар хьеста а веш шайн везар, шайн меженашца, ког-куьйгашца гучубоккхуш бара уьш. Пайхамаро инкарло ца йира царна, и хьадис сахьихь ду аьлла Ахьмад бин Хьанбалс, Ал-Баззарс, Ал-Хьафиз Ибн Къуттанс. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьаъ волуш хьасто мегар хьадисангахь сецна-кх Ӏаббасах дуьйцу. Элчан деваша цо элар боху: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, إني أريد أن أمتدحك». Хьо байташца хьасто лууш ву-кх ша аьлла. فقال, элчано элар боху: «قل لا يفضض الله فاك». Дала хьан багара цергаш талха ма йойла аьлла. Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, Ӏумар халиф волуш, 80 шарел тӀехдаьлла шен шараш а долуш, и лечу хенахь багара цхьа церг телхина ма яцара цуьнан. Цо аьлла йолуш йолу байташ юккъехь дешнаш ма хилла, хьо дуьнен чу ваьлча, дуьнен чу нур делара хьуна аьлла. قال الحافظ ابن حجر, Хьафиз Ибн Хьажар, Сахьихь Бухарин шархь дина долуш волу, Фатхьул Бари дина волуш волу Ибн Хьажарс, في أمالي боху шен жайнангахь, حديث حسن, и хьадис хьасан ду аьлла-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жирхца хьахо мегаш ду-кх. رواه ابن ماجه дуьйцу, بإسناد صحيح, шен зӀай сахьихь хиларца. أن الرسول مر ببعض المدينة فإذا بجوار يضربن بالدف ويتغنين ويقولن. И Мединат шахьар чохь урамашкахула тӀехволуш волуш, цунна цхьа зударий байра боху, вота етташ, шайн аззаца пайхамар хьастош: «نحن جوار من بني النجار، يا حبذا محمد من جار». Шаьш Бану Наджар лулахь дехаш ду-кх, пайхамаре лулахь вехаш верг ван ирс долуш ву аьлла. Пайхамаро хӀун дина цига? Саца а сецна: «والله، والله يعلم أني أحبكن». Ша Делах дуй ма баа шуна, вай кхоьллинчу Далла хаьа-кх суна шу муха дукха деза, элира шуна боху. صححه الحافظ أبو بكر البوصيري. Абу Бакр ал-Бусирис сахьихь ду аьлла хьадис. في كتابه مصباح الزجاجة, Мисбаху Жужажа боху шен жайнангахь. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шел тӀехь цхьа нах хир бу шуна, элчано бохург де боху шен некъа а кхойкхуш, амма бакъду ша бохуш долу шен некъа тӀехь хир бац хьуна уьш аьлла. Оццул сахьихь долуш долу хьадисаш сайцан сецна хилча, Пайхамар хьасто мегар дац бохург. Пайхамаро аьлла долуш долчу къамелан бух доху шуна вай. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайратах дийцина хьадис ду-кх. Шел тӀехь цхьа нах хир бу-кх, ша гина а воцуш, ша шайна цӀа гайтийтархьама шайн берриге бахам, шайн доьзал дӀалур ма бара цара. И нах шена уггар дукха безанчарах хир бу-кх аьлла. Иштта ду-кх пайхамар хьастор. Пайхамар хьастор, пайхамар вийцар иштта ду-кх. Дала Къуръан тӀехь боху, астаӀизу биллахӀ: «فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم». Юсуп суратехь боху иза. Залихас зударий чу а балийна, церан буйна урс делла уьш дӀахӀиттийча, Юсуп-пайхамар чоьхьа ваьлча, цунах бӀаьрг кхетча, и дукха хаза волуш, шайн ойла дӀаяхана, шайн кхетам дӀабахана, шаьш стенга хьоьгу ца хууш, и дукха хаза волуш, цо ойла дӀаяхьана, шайн куьйга тӀе урс хьоькхуш, шайн куьйгах хедош, цу куьйгах охьаоьху цӀий, чов ца хаалуш. «حاشا لله ما هذا بشرا». ХӀара ма тамашийна боккха болх бу. ХӀара-м адам дац. «إن هذا إلا ملك كريم». ХӀара-м сий долуш долу малик ду, элира боху. Дала Юсуп-пайхамар хаза хилар оцу аятехь гучудоккху. Дала шен сий долуш долчу Къуръан тӀехь Дауд хьокъехь боху: «وآتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد». Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аз хаза дара цуьнан боху. Цуьнан аз хаза долуш, цо тасбихь йича, цуьнан алхазарш, ломаш цунна тӀаьхьара тасбихь яр делира оха цунна боху. Эчиг цуьнан муьтӀахь дира оха цунна боху. Оцу аятехь Дауд-пайхамаран аз хаза хилар Дала гучудоккху. Цуьнан аз дукха хаза долуш, цо тасбихь йича, алхазарш, ломо цунна тӀаьхьара тасбихь дора шуна боху. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Дала дӀаала аьлларг бен дина тӀехь дӀаолуш воцуш волу Мухьаммад-пайхамар су боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما بعث الله نبيا إلا حسن الوجه حسن الصوت وإن نبيكم أحسنهم وجها وأحسنهم صوتا». Дала цхьаллига цхьа пайхамар ца ваийтина шуна, хаза юьхь йолуш бен, хаза аз долуш бен. Шу пайхамар, ша цу пайхамарех уггар хаза юьхь йолуш, уггар хаза аз долуш ву шуна. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ша массо а пайхамарел хаза хилар, шен аз массо а пайхамарел а хаза хилар гучудоккху вайна оцу хьадисехь. Оцу веза хилла волу Дала и Мухьаммад-пайхамар везар, цунна тӀаьхьадазар, и Мухьаммад-пайхамар везавелла хьестош нах хьабайча, царна инкарло ца яллал кхетам лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.